Viimased 10 aastat töötasin Microsoftis, kus sain ehitada üles ühe Eesti suurima tehnoloogiakommuuni. Aitasin turule tuua eri Windowsi versioone, alates Vistast kuni Windows 10. Ja viimased 2 aastat elasime perega Malaises, Kuala Lumpuris, kus ma juhtisin Windowsi ja seadmete äriüksust. Nüüd olen ma tagasi kodus, võtsin hiljuti isalt üle teatepulga, juba 25 aastat tegutsenud perefirmas Recato, mille uus nimi on Insplay, ehk siis inspireeritud mängust. Ja minu praegune töö on hästi põnev tänu sellele, et ma puutun pidevalt kokku uute harivate toodetega. Üks põnevamaid suundi, millega Insplay tegeleb, on robootika. Täpsemalt siis harivad ja arendavad ning mängulised robotid. Ja need robotid õpetavad lastele, kuidas olla pigem tehnoloogia looja rollis, ehk kuidas panna robotid tegema seda, mida just meie tahame. M-Boti roboti valisime selle tõttu, et kuna ma olen ise ka üsna suur tehnikahuviline ja üks põhjus, miks M-Bot kindlasti oli ka see, et kuna ta on avatud platform, siis mul on võimalik ka ise seal erinevaid asju programmeerida, ka keerulisemaid asju, ja teine põhjus oli ka kindlasti, et kuna oli ka üsna hea, et ka sellised mobiilirakendused juba tehtud, millega oli võimalik ka tegelikult koos poistega midagi koos teha, et see oli kindlasti üks põhjuseid, miks sai M-Bot valita. Ja kui me mõtleme siit üks 10 või isegi 5 aastat edasi, siis ma usun, et robotid on niivõrd igapäevane nähtus meie elus, et ilma ei kujuta seda ettegi. Nad hakkavad tegema palju seda, mida inimesed nii väga enam ei viitsi. Ja see on üks põhjus, miks ma leian, et lastel võiks juba praegu olla kokkupuudet robotiga, et neil tekiks selline kogemus, kuidas robotit juhtida kui tehnoloogiat ja töövahendit, sest et siis on neil hiljem lihtsam. Läbi Insplay pakutavate robotite, nutividinate ja selle valdkonna laiema edendamise soovime anda panuse, et 6 kuuga õpiks üle 5000 lapse programmeerima. Ja selle käigus omandavad nad nii-öelda STEAM-oskuseid, ehk saavad tegeleda teaduse, tehnoloogia juhtimise, inseneeria, kunstiliste tegevuste ja ka matemaatikaga. Ja kõik need oskused on praegu ja ka tulevikus väga vajalikud. Tule robot leksile! Tule robot leksile! Aitäh!